Atam kathāwui athishurda delegates nathum saikorali akhada latluida request sāluingaishitli, nathumna kathāwui alungli, hall alungli, conference hall alungli kazangmida ishiwui program hi mapung phālāk eina sākhavai sāsa. Nathumna hall, conference hall alungli kazangmiserlu kaji nathumli saklāk eina request sāluishitli. HHPS 209. Hello, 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 hello. Delegate speak. Hello, hello. Yarui saikorali chingreranu. Arui ishiwui hi atamna khangachei khuikharā sāthuihaokida valedictory eina farewell program hi phonda ishi ini khanina singkhamira. Arui haophokli nathum saikora hi. Hello, hello. Sokhamiya conference akha ngasāleira kajiwui shitkasang lei. Ina nathum saikorali ina Bible verse akha chiphunmingai. 2 Corinthians chapter 13 kala verses 11, 12 li hithāda kapihaili. Nathumna note kasā milu. Finally, brothers and sisters, rejoice, strive for full restoration, encourage one another, be of one mind, live in peace, and the God of love and peace will be with you. Greet one another with a holy kiss. Hina Varewui tuina. Arui ina khili, mahaophok chaoranglaga ina valedictory wui khili program naowui kashun chitheimige. Valedictory function 3 PM zangsaina, arui kha arui pung 7:30 dai issue hi. Chief guest hi Kuiru Ruben Kapai, Junior Scientist, Department of Atomic Energy, Government of India. Ana chief guest sāmikida leili. Guest of honor hi Kuiru KH Ningreingam Vincent, Manager, Marketing and Value Chain, UTC RMS Ukhrul. Ana guest of honor sāmikida leili. Comperes hi kachangkhatva khangachei khuirā kahaina comperes hi i Michael Somipam Shimrei Saikhuno kala Abigail Muilunao Kaihao ini khanina sāmira. Recorders hi Kuiru John Shelley Khamsom Khayangkho kala Kuirumla Veronica Shangjam Talui ani khanina sāmilei. Chorus hi CYO Little Flower Church, Lower Hungpung. Kala ishiwui opening hymn hi ishiwui theme song china sāmi papamra, HSPS 475. Kala opening prayer hi Kuiru Lumi David Soro, Catechist, Holy Spirit Church, Longpi, Kachui. Kala introduction eina khili presentation hi TCYF na khuikāmi papamra, speech hi guest of honor ana khuikāmira. Kala speech chiwui thichang chili speech chief guest wui eina leipapamlira. Vote of thanks hi TCYF. Kala ashin khuimi papamra, flag dehoist and handing over hi chief guest ana khuikāmira. Kala chiwui chichang chili ishi farewell program ungtālui kahaina chi, ishi hi. Farewell program hi kathākhala jiakha ishi hi oath taking kala blessing of the newly elected president and general secretary hi, newly elected khili president and secretary li khili ithumwui khayāshi khangayi Reverend Father John Basu, spiritual advisor ishiwui khili TCYF na ana khuikāmira, speech hi outgoing president ana khuimira, kala speech hi incoming president na ana khuimi papamlira. Chiwui thili farewell song hi ishiwui host church, Saint Joseph khili Catholic Church, ashina khuikāmira. Kala chiwui thili vote of thanks hi TCYF kala ishiwui LOC ashina khuimira. Chiwui thili ishi hi mathang mathang TCYF night la ngavātlei. Aruiva haophok khavai ishina yarui saikorana khanganingkāmida ishiwui theme song hi sāmisa. Seihā sākhavai. Saikorana cross khutam. Avā kala Naomayara kala Malathe mingli. Amen. 12 Catholic Youth Federation wui program ungshungvāda, da paikha ngasaka Proho Varivara nali ningshi. TCYF program wui alungli yaron ngalābingwui vangda zākhan kahaka Saint Joseph Church li rumrada mayar ngalābingna kachichāshiwui church wui eina i zākhan chili vāzangrada ngarānpingaina rāzanghaira. Kachikathā ivānao kaikhana ngasotnao vārada, ila chili shurkada kharā mila zangsālapai Proho Varivara. Kha saikorali Proho Varivara 12 General Conference wui, TCYF wui program hili manglāwui thaomei chi mayar ngalāli milaga, kala athumli share ngasaklaga, athum kahor samphanghaira. Raimikapda Proho Varivara athumli somilu. Kahor chi athumna khuiphungda, church hall hiwui eina kashok chitharanli mamikhavai, kala horda kachichā ramli, kachichā church li horngasakkhavai Proho Varivara raimeikapda somilu. Nawui sokhami china athumli, ramli, church li pakra akha sāda, mayar ngalāwui, yaronshapwui, ngalāshapwui pangshap chi chitheimishapkhavai Proho Varivara somilu. Arui atam hitharanli nana khangkāmihaida khaleiya TCYF wui philang hi khāntākhavai ngarānpinghaira Proho Varivara. Philang hi khayuiyawui philangna. Khristana zangda, Khristana khangkāmikahaiya philang hi ithum khangkā khāntākhavai ngarānpinghaira. Khāntāmikida khalei Proho, nawui rao Rubin Kapeili na somida, nawui ming eina khuitāshapkhavai, khāntāshapkhavai Proho Varivara ali pangshap sangmilu. Hi khangkatā eina ngashida ithumli nawui khayuiya philang chida phakhangmilaga, khayuiya philang china ithumli pharormilaga, ithum zatchingkei, ithum nawui thishukei da Proho Varivara nali seihā sādalei. Nawui khangayur china, nana ngasokhami china khayuiya ngasāchingranu. Ithumwui Proho Jishu Khristawui mangā eina Vareshibingli ngachonkhami Avā Mariam, ithum vang seihā sāmilu. Avā kala Naomayara kala Malathe mingli. Amen. Program mapung phāmeikhavai da seihā sāmikahai ojā nalila kachungkha ningshidalei. Aruiva introduction and presentation. TCYF na atam khuimipaira. Hello. Hello, wonderful people of TCYF. Khanaowa sāda, arui ngazin khanganing hina, TCYF President sāda khanaowa sāda nganingki kaji atam rāhaira. Arui ithumna valedictory session hi kachangkhatva athang maphasāranglaga ngazin pung 3li fix sākahaina, kha ithumwui cultural session chila atam kazanghao, kala langmeida assembly and election hila atam kazanghao kida ithum arui atam hi valedictory cum farewell khanini chi ngarumhailaga khuikāki kaji kasāna. Chieina rimeikapta introduction and presentation wui atam hi TCYF executive wui shong eina khuingaidalei. Rimeikapta ajawui valedictory session wui chief guest sāda rāzangmeikahai khayāshi kapaiya Kuira Ruben Kapai, Junior Scientist, Department of Atomic Energy, Government of India. Sir li kachungkha ningkashi midalei. Sir na awui otpamli khanganing mang machila, arui arui hi Tangkhul Catholic Community Shillong wui chairman akha sādala phungmida khalei kasāna. Sir na mathān tup mayākhamiwui vang ningkashi phongkashok eina ngasoda, ithum executive na ngarānkahai ithumwui leikashiwui pangran hi Sir li shokkhuimi khavai request sādalei, to hand over the gift as a token of love and appreciation from our executives. And in order to hand over, I would like to request our spiritual advisor to the TCYF, Reverend Father John Bessel, Parish Priest of Mary Help of Christians Parish, to do the honor of presenting to our respected chief guest. Sir Ruben, please, on the stage. Let us put our hands together louder, louder, please. Kachon ngavai kahaiva Chief Guest hi mayar shokmira ya, mayar mathāmira. Kasikla zanghao jiakha maleila mangatar thura hi. Now, we have our guest of honor in the capacity of Kuira KH Vincent, Manager, Marketing and Value Chain, UDCRMS Ukhrul. Sir nala ithumwui leikashiwui pangran hi shokkhuimilu. Sir Vincent from Khangkhui Khullen Village. Arui arui hi Vice President of Tangkhul Catholic Council la phungmida khaleina. Ningshilāka Sir, ithumwui request nana mathān thatup mayākhami chiwui vang. Chieina ngasoda awui leikashiva, his better half, Madam KH Wormichon, nanala shoklaga executive wui leikashiwui pangran kha shokkhuimilu. Ningshilāk haira. So many. Ajawui session wui thanmi sāmida khaleiya Kuira Michael Somipam Shimray of Sihai Khunou Village, nanala mangāshong shoklaga executive wui pangran hi ithumwui Reverend Father wui eina shokkhuimilu, please. Ithum atam save sākhavai sāsa, chiwui mathangli another compere, Kuirum la hi shokkhuimilu. Recorders sāmida khaleiya arui session wui Kuira John Shali of Khamsom Khayangkho Village, nanala shoklaga executive wui leikashiwui pangran shokkhuimilu, please. Church Longpi Kachui, ojānala mangāshong shoklaga executive wui leikashiwui pangran hi shokkhuimiluishitlu. Ithum thoting eina phasākhui kahaina, pāng chi pangmeida kaphesa. Keeping the spirit lively, more vibrant. Athangwui assembly cum election wui closing prayer kala grace for tea, sorry, grace for meal hina sāmikahai leikashiwui pangran shokkhuimilu. To our regional secretaries, Kuira Ungran Rakui, President of Mary Help of Christians Parish Youth Federation, calling upon the attention of Kuira Ungran Rakui, the President of Mary Help of Christians Parish Youth Federation, MHCPYF Ukhrul. Executive wui leikashiwui pangran shokkhuimilu, chiwui mathangli Kuira Ungreithing A Shimray, President of Holy Spirit Parish Youth Federation, Longpi. Anala mangarum ramda leiakha awui any colleagues, akhanala shokhuimilu, please. Wungrething A Shimray, President of Holy Spirit Parish Youth Federation, Longpi. Longpiwui any member akhana shokhuimilu jo, please. Chiwui mathangli Kuira Somiri Insidei, President, Good Shepherd Parish Youth Federation, Kasom Khullen. Somiri Insidei, President, Good Shepherd Parish Youth Federation, Kasom Khullen. Nanala mangashong shoklaga executive wui leikashiwui pāngran hi shokhuimilu. Kala chiwui mathangli Kuira Dominic Muivah, President, Saint Anthony's Parish Youth Federation, Muirei. Personally mangarumra